Ako ay nagpapasalamat. In Italiano, kapag sa lalaki, sono grato. Kapag sa babae, sono grata. Nasasabik na ako. In Italiano, sono entusiasta. Naiinip na ako. In Italiano, kapag sa lalaki, sono annoiato. Kapag sa babae, sono annoiata. Pagod na ako. In Italiano, kapag sa lalaki, sono stanco. Kapag sa babae, sono stanca. Masaya ako. In Italiano, sono felice. Galit ako. In Italiano, kapag sa lalaki, sono arrabbiato. Kapag sa babae, sono arrabbiata. Nalulungkot ako. In Italiano, sono triste. Tinatamad ako. In Italiano, non ho voglia di fare niente. Kinakabahan ako. In Italiano, kapag sa lalaki, sono nervoso. Kapag sa babae, sono nervosa. Dismayado ako. In Italiano, sono deluso or sono insoddisfatto. Gamitin natin sa pangungusap. Halimbawa, nagpapasalamat ako sa lahat ng kabutihan na ginawa mo sa akin. In Italiano, sono grato per tutte le cose buone che hai fatto per me. Sono grato per tutte le cose buone che hai fatto per me. Masaya ako sa mga magandang nangyayari sa buhay mo. In Italiano, sono felice delle cose belle che succedono nella tua vita. Sono felice delle cose belle che succedono nella tua vita. Nasasabik na akong makitang muli ang aking mga anak. In Italiano, sono entusiasta di rivedere i miei figli. Sono entusiasta di rivedere i miei figli.